aquí ya la cargué y ya le reparé. Sí, aquí le metí un pedazo de lámina y le metí soldadura. Esto es importante que lo refuercen, más que nada porque estas baterías se tienden a despegar de estas terminales, inclusive de aquí en medio, porque normalmente se utilizan en herramientas de alto consumo, como lo son los impactos. Tan solo los impactos de alto torque transmiten la vibración adentro de la batería, y sí, por eso pasa este tipo de cosas. Entonces aquí todavía tiene el error. Nada más vamos a checar que ya están más o menos parejas. Esta es una de las que estaban mal. Se fijan, ya tiene 4.12, 4.7.